E oma ana te tangata ki te pahi. He pae tukutuku motuhake ka taea mā runga i te ipurangi, ahakoa ki a wai, ā, ki hea atu hoki o te ao tūroa nei. Ki roto i āku nei rangahau, kua āhua māngere te, te, te iwi ki te haere ki ngā, ki te kura ako ai i ngā reo, i te reo Māori. Also you get access to online tutors, which is the way of the future for learning of any subject that you want to learn via these membership sites. Ki ngā whenua o te moemoeā me ērā atu, he taonga pūmau tēnei, ā, he waka kawe i ngā kaupapa ako, māmā atu ki tērā o te haere ā-tinana ki ngā wāhi ako. E oma ana te tangata ki te pahi. Tētahi raruraru ko ō tātou whanaunga kei Ahitereiria, kei tāwāhi e noho ana. Pēhea rātou ako ai te reo Māori i reira? Kāre he kaiako reo, kāre he kura i reira ki te ako i te reo. I ngā wā o mua, uaua kē wēnei momo mahi i te mea kua mimiti haere te broadband o te ipurangi. Engari i ēnei wā tonu, ana kua āhua ubiquitous kē tēnei, kua whānui ake ngā awa. Ka tika tonu, i ēnei rā o te ao hurihuri, e kaha pokea ana tātou e ngā tini kaupapa o te wā. Ka tika me huri ki ēnei taputapu. Whakamahia, inā wātea ai koe, kai a koe te wā. Nā reira, oho ake, whakamahia ā koutou taonga hangarau. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.